अहानबमक्तदा मणिपुरी लंकै पुकै यूट्यूब चैनल की माइकैदगी मयाम पुनमकपु तरामना उक्सरी मयाम की दमकता ngasisu चैनल असिगी सब्सक्राइबर सिंगी मरक्तगी थाबिरपा वरी अमा पुदुना लाक्सरी वरी असिगी ममिंगना असिबा थवाईगी पोलोय हाइरिबा वरी असि नेरेटर इशाना पाथोक सकिबा मतमदा सोइखि लानखिबा यारबसु मयामना ngakpigani khali matang asida asiba thawai gi poloi hairiba wari asi haujaragi ayuk ki matamni memcha kaithel chatnabagi damakta losin khomjin duna leiri thembana ima sel khara piramo memcha hoi hoi asi haiduna sengaw dagi songa chapi ama lautholaga macha nupa thembada pi aduga ibungo imada chak tu khara amukta thongamu asi hairamaga memcha machinda murum soladuna hobi hobi kaithel da chakre thembasu chakhum da chak thongna ba haduna changlai tanja aduda parisu thembagi manakta lai aduga thembadu kaurai thembo o thembo thembasu taraduna chakhum degi khumlai o kanano parina bai aine parine thembana bai ai chakhum da leye changlo pari chakhum da changlak famli aduga as bai nangi khukhum sidiba aibu sukhange khangdaba dawna themba as bai ai di kana kana oroboina lauru bi wani ba nang engonda sawira pari sawbe wana te da bai thembana amu bai yare se sakse amukta lushiminer se aduga mamang lekai da koithur se parisu hoi haiduna thembana thongamba sak adu parisu changsinduna lusinminari haujikti makhoi ani du koiru nabagi damakta tholakle makhoi ani na thonga hek yobaga thembigi phone da ring ama lai thembana as kana oivasanu ne number su save tawdine asi khanduna phone adu paikatli thembana hello kana oivirabno thembungna bye aine thembungne themba thembung oyambaduda ingangakna hairei bye sina kana gi number no thembungna bye ai ngasi nungtilgi pung hum makhaida flight ta tholakani ye asi haigena ai imanaba amagi number dagi bye da phone tawpane bye na aibu airport ta amukta opiramo thembana hoi bye ai soidana bye bu airport ta ngaiduna leramge thembungna fare bye adudi ai amu losinaba taruki phone sisu thamlage bye thembasu hoi haiduna makhoi anima phone thamnarami parina bye ngasaidagi wari sanari dubu kanagano thembana bye ngasise thembung do delhi dagi tholakani haiduna wari sanamane thembung ngasi delhi dagi tholakani haibedu tabada pari amadi themba harawraduna ngasaigai koiba chakani hairambadu kawba makhai thembagi gari macha aduda thembung bu okluni haiduna lakli asumna sum lakpana haujikti airport dawraduna thembung mu ngaiduna leiri ngihak leiraba tungda thembung flight tiki kumtharakpadu ubada thembaga parigadi makhoi uhum gi manakta thembaga pari makhoi ani chensiladuna makhoi uhum pulladuna haujikti parina gari edu thoduna makhoi gi mayumda lakpa hore gari thawna parina thembung bu laknage khanduna hairei akhoi vaide miram daga leirubasida sakase yamna fajato ame haiba thembasu parigi waduda mateng pangsilei hoine haishu haibani bai simiram daga leirubasida ba film ge olen raju gokol dagi tadre hariba thembungsu themba amadi pari makhoi anina laknarakpadu tabada ikairaduna hairei as yare ba nakhoi ani ge khadang sidi ba ikaiba ma yaksilai ko asi haiduna makhoi hundu nokna lakpaduna haujikti numit pungta ta singkre amamba marak aduda lakpana haujikti makhoi gi khunga tainaba lamhang yorakle tanja aduda thembigi masada khanghaudana sabung tawba asaba nushit ama khanghum humjila ami thembasu mamaidu fadeng lakpadadi horiba uyung pambi makhong aduda nupi ama mamonda munna yengduna leirambadu ubada thembadu yamna pakhatna hairei bai gari do amukta khamo asida nupi ama leptuna leire asi hairakpaduda pari thoramba gari adu
ब्रेक खंफा फाई पारीना हा नुपी हाइबा कदाय असी हाइरदुना गाड़ी दुदगी कुमथारक्तुना मखोय अहुमना येंगलकपददी कनासु लेरमद्रे थेंबुंगना अस याइबो नंगी वखलसिदीबा बा फरगा बुथु इदा तारेने हा मफम सिददी उयुंग पाम्बी नतना कनासु लेट्रिसिदी नंगी वखलना ओरमनिदा बाय हौजिक नुंदांग सिदबु कदायदगी नुपीनो थेंबसु माकी वखलदा अइना हौजिक उखिबा नुपीदुबु अइगी वखलना ओइरजाला असी हाइदुना लैरिङै पारीना हाइरई अस अतै लाइरि पाइ हौजिकसिबु पुंग क्या ताराजानो असी हाइदुना मागी मोबाइल दु पुथोलगा येंगलुबददी नुमिदांगी पुंग मपल तादुना लेरमी मखोय अहुमसु थेंगले हाइदुना मफमदुदगी गाड़ी स्टार्ट तौदुना मयुम लोमदा लाक्ले हौजिकती थेंबुंगी थोंगाल यौरदुना थेंबुंगसु मयुमदा चंग हौरे मखोय अनिसु तमना तमना गाड़ी थौदुना लाकपना पारीगी मयुम यौरे पारीना बाय मतमसु यामना थेंजिलक्ले अखोयदा अहिंग देखसिरा थेंबना बाय यारानिदा युम यौदुबसु पंगला लात्रे अदुगा थोंदु हांगलगा असुमना हेरे इबुंगो नंगु असु थेंगना हंजिले इसिबु कदाय तानागा चलुइनोबा हा थेंबा इमा कैसु लापना चत्तेदा इमानबा अमा सोम ओक्लुबने मेमचा ओ फरे फरे अदुबु ओइरदी चंगलो इमा नंगी चाक थांतोक्लमगेको थेंबना इमा थांतोक्लुरनुदा हयेंग चाकतो फजना ओइना चारगे असी हायरमलगा थेंबा महाकादा चंगदुना चोटलिबा फिरोल अदु होमदोक्लगा फबुंगदा तुमथखिरमी मेमचा मसागी मतौदु उबदा तिंगक यंगमदुना महाकी कादा चंगदुना तुंबा चंखरे सोमदना थेंबा मखोयना ngasai lakpada mangonda munna yengloduna leiramba nupidubु kanabu uriba jano natraga aigi wakhanna uriba jala haiduna khanduna leiri asumna khanna themba tumthakhirami numidang wairamni themba walking chalubagi asum tapna lakpaduna makhoi khunjinga tainaba lamhang adu khare hindoraklami thembagi tungda asumna kawraklami a mahangda chatliba sakhangdaba taragadi amta ngaibi khoba ai ithanda satpase nunghaita tawbaneba yaragadi punna satminase themba tungda kawrakliba nupi adubu kanabu uriba jano haiduna mamai adu tungda fat onthoraktuna yenglakpadadi kanamata leiramdre themba matawadu ubuda ingangakna machinda murum sonduna pakhatpaga loinan hairei e karinone hojikta nupi ama kawraklambadubu aduga hojikna kadaida chakraba asi haina nupi adubu kadaida leibano haiduna koyeng yengduna leiri ngihak yenglaba tungda themba chatlage haiduna khongthang adu ani ahum thanglaba matungda nakalomdagi sonthangna nupi amana kappagi khonjelda taraklami themba chatlamba khongthang adu chapletna kaplibu khonjel adomda mamai adu phat leithoraktuna yenglami ure hojikti phingau setpi nupi ama manakta horiba u pambi amagi makhongda nonthaduna kaptuna leiribadu ubada themba masa adu tu khyau chongkiba khanghaude themba nupi dugi manakta tapna changsilaktuna hairei sombu kana mafam asida kaidawagi leiramlibano arapa mafam amma chatlubagi lamhangnaribra ai sombu yum phawba thilu hayabasu thinjage ngasage thembana hairiba wafam adu nupi dugi masada tadabagumna adumak nonthaduna famduna leiri thembana kaidawrinone masigi nupi sibu aina mangonda ngangliba singsa amata tadraba jalo asumna khanduna themba nupi dugi lingjumda makhutuna tap launa paiduna hairei sombune ngasaidagi haijaribse matang asida nupi adusu pakhumpilaklami ai arapa lam amadagine aigini haibada hojikti kanamata leitri asi hairaga nupi adu amu susut kaptuna laikre themana ha nangini haibada kanasu leitre fare ai nangi mateng pangu haibasu ai panglage nupi duna aigi mate themba nangi mate nupi duna nufe tongda aigi mateng pangani haibadi aigi apamba misak amale nang madu piba ngongadra thembana karamba misak nupi duna soiduna haikani
ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯈꯨꯠꯃꯛꯅ ꯄꯦꯟꯅ ꯍꯥꯠꯇꯨꯅ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯒꯦꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯦꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯑꯀꯤꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯈꯪꯍꯥꯏ ꯈꯪꯖꯦꯟ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ꯫ ꯊꯦꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯎꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯊꯦꯝꯕꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯐꯠ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯦꯝꯕ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯈꯪꯊꯣꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯊꯦꯝꯕ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯨꯃꯥꯡꯅ ꯄꯨꯡꯂꯨꯞ ꯂꯨꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯤꯜꯇꯔ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯒ꯭ꯂꯥꯁ ꯑꯃ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯌꯥꯍꯨꯝ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯊꯛꯆꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯦꯝꯕ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯈꯔꯗꯤ ꯁꯥꯐꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯄꯣꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯏꯄꯤꯁꯣꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯏꯄꯤꯁꯣꯗ 2 ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯠꯁꯤꯟꯅꯖꯅꯕ ꯇꯧꯖꯒꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯏꯄꯤꯁꯣꯗ 2 ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫